Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Faiz. Ana talibun bi Jami'ati Malizia Kelantan. Adrusu fi kulliyah al-ulum al-islamiyah wa ta'akhassasu fi ad-da'wati wal irsyad. Li'annani ahlumu an akuna da'iyah yanfa'un nas bi'ilmihi wa akhlaqihi. Umri wa wahidatun wa ishrun sanah. Ana min Batu Fahad wa askunu fi Taman Wawasan di wilayah Johor. Wa ana Malizi. Abi ismuhu Anwar wa huwa syurtiyun. Ummi ismuha Zubaidah wa hiya rabbatal bait. Li syaqiqan isnan wa anal ibnu awal. Aktafi bihazal qadar. Ma'assalamah.